Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to HM Edu Quran Center. Acá gorí beggún onora bála asó, alhamdulillah, onorar dua bata añára bála así. Toi aijja onorar muúntu abar házir óiyi HM Edu Quran Center torfóttu Grade 6 English Meaning loi. Toi añárattu Grade 6 English Meaning ibár mazé part 59 nombor ói giyói, toi zetará 59 nombor part no dekó, ítararé onoraré last or mazé onora video ibá saiba de onora 28 nombor part sai faribá. Toi aijja añára cúru goijjóm de 29 nombor part cúru óibo añárattú. Toi añára aijja 29 nombor part mazé cúru goijjóm de hondilla dara hoilé endilla dara cúru óibo. Toi onora zodi aijjó foijjonto HM Edu Quran Center onora subscribe gorí no rakó de, onora subscribe gorí rakíba. Endilla interesting word ókkol, English word ókkol onorattú zainto mone hoó de, onora Rohingya hotár mazé. Tóile añára cúru gorí 29 nombor part ore. Listen to, နားထောင် di, နားထောင် di mani fúnon. နားထောင် di mani fúnon. Tar bade into the shop, ဆိုင်ထဲသို့, ဆိုင်ထဲသို့ mani duanor mazé. Taking a photograph of the school. ကျောင်းကို ဓာတ်ပုံရိုက်နေသည်, hóde iskulore hóde foto mari de hóde maincé, endilla gorí hóde ibar hoó. Toi yíantte onora taking a photograph of the school di yíantte iskulor zar mazé onora house dile faribá, home dile faribá, mani góror foto mari dile hoi mani uçíbo. Toi onora yíantte ziyán lagai de yíantte yían mani uçíbo. Tar bade falling down, လဲကျသည်, လဲကျသည် mani nisor mikká fori zagói de ibar hoó. Tar bade in the race, အပြေးပြိုင်ပွဲတွင်, အပြေးပြိုင်ပွဲတွင် mani race mani zibbat eriya, zibbator mazé. In the sea, ပင်လယ်ထဲမှာ, doriyar mazé. Went on, ဆောက်လုပ်ခဲ့သည်, ဆောက်လုပ်ခဲ့သည် mani honó ekkán ham lagatar mazé, gorár mazé accíl yar age. Yíantte onora ခဲ့သည် kó, ခဲ့သည် kile onora buzíba de ki, ham yían yar age ói giyói de, héndilla hoi onorattú buza foribó. Toi yían hoitó sádde ham ekkán gorár mazé accíl, yar age gorár mazé accíl, hoi bade hoi. Tar bade looking for, ရှာဖွေနေသည်, ရှာဖွေနေသည် mani honó ekkán tuwon, honó ekkán soon ibare tuwa dibar hoó beca. Tar bade walking in the country, ရှေ့လားဒေသတွင် လမ်းလျှောက်ခြင်း, mani country ókkol mani dec ókkolor mazé áñçi uçí somot de ba လမ်းလျှောက် gorer modde. In the rain, မိုးရေထဲမှာ, မိုးရေထဲမှာ mani zoror mazé. In cold water, ရေအေးထဲမှာ, thánda fanir mazé. Tar bade in warm water, ရေနွေးထဲမှာ, gorom fanir mazé. In July, ဇူလိုင်လတွင်, mani July macot. In April, ဧပြီလတွင်, April macot, April macot eri. By bus, ဘတ်စ်ကားဖြင့်, bas gari loi. Tar bade in England, အင်္ဂလိပ်ပြည်တွင်, အင်္ဂလိပ်ပြည်တွင် mani ki, England decor mazé. In Burma, မြန်မာပြည်တွင်, Borma decor mazé. Woke up, နိုးလာခဲ့သည်, gúmottú uththíl, en hoiyóre hoó. Tar bade got into bed, အိပ်ရာဝင်ခဲ့သည်, အိပ်ရာဝင်ခဲ့သည် mani bistára mazé góli goi neçibálla, gúm zaibálla eriya. Tar bade add up, ပေါင်းသည်, ပေါင်းသည် mani honó ekkán miyai don, bec gorí don. Tar bade write down, ရေးချသည်, lekón. Knock him down, သူ့ကို တိုက်လဲလိုက်သည်, mani ítare hoó de nisor mikká dhakka maijjé, en hoiyóre hoó. Tar bade put down, ချထားသည်, ချထားသည် mani honó ekkán nise rakón. Tar bade yíantte asé de abar verb forms, ကိရိယာပုံသင်္ကေတ, verb or ပုံစံ ókkol. Toi iín onorattú beci cúndor gorí yad gorá foribó. Uattú ziín hoiyí iín onorattú cúndor gorí yad gorí raká foribó, beci cúndor za hotá iín ei hísabe. Tar bade yíantte asé de verb 1, verb 2, verb 3, verb ing. Ere verb 1 or ibá, verb 2 ibá, verb 3 ibá, verb ing ibá, beggúnor mani yíantte hoiyé. Tar bade ibáre onora set foribá, ibáre sit hoi no foribá. Ibá óilde set, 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 setting, သိမ်းမယ်သည်. သိမ်းမယ်သည် mani óilde honó ekkán jinis settle gorón hodua, mani toiyari goró de ibáre hoó. Enza. Tar bade pour, poured, poured, pouring, လောင်းချသည်. လောင်းချသည် mani honó ekkán jinis, honó ekkán jinis bái zon, mani doriyattú faní bái zagói de ibáre hoibó. Tar bade honó uggwá golacor mazé faní loiyó, faní foitte foitte golacor mazé faní ekkoré bái bái fori zagói de ibáre hoó. Tar bade faní uní dháli de de keti utir mazé, ibáre hoibó. Tar bade travel, travelled, travelled, travelling, ခရီးသွားသည်, musafiri gorón. Please, pleased, pleased, pleasing, ချမ်းမြေ့စေသည်, ချမ်းမြေ့စေသည် mani kúci on. Tar bade pitch, ibáre pitch, tar bade pitch, pitch, pitching, သွားခေါ်သည်, သွားယူသည်, honó ekkán jinis fúañti loi zon ar honó ekkán jinis fúañti loi anon. Tar bade burn, burnt, burnt, burning, မီးလောင်သည်, မီးလောင်သည် mani oin dóron. Yíantte onora verb 2 mazé burn, tar bade yíantte verb 2 mazé burnt, yíantte burnt. Tar bade yíantte nisor tar duwa leki diya. Onora ibá strong loi fariba, tar bade yíantte nisor ino burnt, burnt, ed di, fong di bade gorí diye de, ino strong loi fariba. Tar bade love, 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 loving, စိတ်ကောင်းသည်. Shake hand mani ador gorón. Tar baade land, landed, landed, landing. Sóngtadi. Sóngtadi mani zominor máze lamon, mani helicopter, plane asé de iyóttu manúic lame de, íbaré hoibó, mani honó ekkán fol maribar zominor máze lame de, ar íbaré hoó. Tar baade add, added, added, adding. Théprodi, tar baade théthedi. Mani wafes honó ekkánor máze honó ekkán hotá hoódde máze ekkán thé gorí hoó de íbaré hoó, théprodi buli hoó de ekkán onora, tar baade théthedi, théthedi mani honó ekkán add gorí don, mani honó ekkán bec gorí don eriya. Tar baade knock, knocked, knocked, knocking. Tháiledi, krókdi. Tar baade knock mani atti tháiledi mani hoijja don, maramari don, íbaré hoibó. Tar baade krókdi, krókdi mani zeno dorozar bel asé íbaré knock gorí ekka gúr tholki mari duwa, íbaré hoó. Tar baade word forms, sagalum pungze miya, word pungze ekkán. Number 1 or máze asé de travel, travel mani kari tuadi, musafiri gorón. Tar baade noun or máze óile íba kari, musafiri hoibó. Traveler, íba noun ódo, kari di, musafiri goré de, íbaré hoó. Traveling, kari tuado, musafiri hoó de. Tar baade noun or máze óile kari tuace, musafiri hoó de. Tar baade number 2, distant. Íbaré añára distant no horim, íbaré distant. Wedo, wedo mani dure. Tar baade distance, ake away, akua away, mani ódo dure hoibó. Íba óiye de adjective, íba óiye de noun. Tar baade ette asé de abar number 3 máze like, like mani náitadi, náitadi mani fosón gorón bafor máze. Tar baade like íba adjective boni hondilla boni to do edilla, mani honó ekkán jinis edilla hoó de íbaré hoibó. Tar baade alike, alike mani to do hoó de edilla, íba óiye de adjective. Tar baade adverb máze alike íba adverb máze aile ala to zuwa, edilla mikká gorí endilla hoi mani uçíbo. Tar baade likely, likely mani nise do, nise do mani endilla mikká, endilla mikká hoó de manúic íbaré likely buli hoibó. Tar baade number 4, boil, pudi, pudi mani honó ekkán jinis gotgoran íbaré hoibó. Tar baade cudi, cudi mani honó ekkán háde jinisore lañdo de íbaré hoibó. Tar baade sudi, sudi mani ki goré hoilé ódo gotgora de íbaré hoibó. Tar baade boiled, putado, cutado mani gotgoron, lañdo de íbaré hoó. Tar baade boiling, boiling mani sune do, boiling mani sune do, gotgoron eriya mani ódo íbaré hoó. Toi acá de ummid gorí onora buzí faijjó hás gorí. Toi íba óiye de grade 6 English meaning or part óiye de 29 nombor part. Toi añára next video máze 30 nombor part loi baade házir óiyum grade 6 English meaning íba loi. Toi onora óti ziín añí onora ehón daháiyi, iín onora cúndor gorí góror máze eçé zendilla lekí asé, endilla gorí gorí onora lekí baade añí zendilla gorí Rohingya hotár máze onora báñgi di, endilla gorí gorí onora Rohingya hotár máze onora yad goríba iínoré. Beci nizorolla buli, onorálla buli beca beci faida óibo, onora óti iín yad goródde óti gele. Toi ei hísafe onora endilla cúndor cúndor video ókkol onorattú faibálla buli onora HM Education Center zenno YouTube channel asé, íbaré onora subscribe gorí rakíba, ar onora video re like goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.